La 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 la. Wahaha. Lihat yang ini ya teman-teman, ada mainan. Wih, yang ini ada eskavator rupanya. Mantap sekali. Oke teman-teman, sebelum kita lanjut review satu persatu mainan itu semua, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe ya. Oke, mainannya kita taruh sini ke dalam ember. Let's go, kita mulai dari urutan pertama ya. Wah, yang ini ada dump truck ya teman-teman. Mantap. Widih, yang ini apa? Ada helikopter perang. Mantul. Wow, yang ini ada mobil truk tangki. Keren. Widih, yang ini ada burung berwarna-warni ya rupanya. Mantap sekali ya. Wahaha, yang ini ada hewan domba. Mantap, mantap, mantap. Wadidaw, lihat yang ini teman-teman, ada tank baja. Keren sekali. Wow, yang ini ada mobil truk kontainer ya. Mantul, mantap betul. Widih, yang ini apa teman-teman? Ada mobil truk tangki Pertamina. Keren sekali. Wadidaw, lihat yang ini, ada helikopter perang. Mantul sekali ya teman-teman. Widih, yang ini ada mobil monster off-road. Mantap. Wow, yang ini ada mobil molen. Keren. Wahaha, lihat yang ini teman-teman, ada mobil monster lagi ya. Mantul sekali. Widih, yang
ini ada buaya kecil. Mantul. Wah, lihat yang ini teman-teman, ada mobil polisi. Mantap. Wadidaw, lihat yang ini teman-teman, ada mobil truk tangki Pertamina lagi ya. Mantap sekali teman-teman. Wih, widih. Yang ini ada eskavator. Mantul sekali. Wah, yang ini ada mobil sport ya. Keren. Wow, yang ini ada Spiderman teman-teman. Mantap. Widih. Yang ini apa teman-teman? Ada mobil Monster Mini. Keren sekali ya. Oke. Wow, yang ini ada eskavator. Mantap betul. Widih. Yang ini apa teman-teman? Ada dump truck. Keren sekali. Wadidaw, lihat yang ini, ada mobil polisi berwarna hitam teman-teman. Keren. Widih. Yang ini ada banteng berukuran kecil teman-teman. Mantul sekali. Wah, yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Mantap. Wow, yang ini ada pesawat terbang. Keren. Wadidaw, lihat yang ini teman-teman, ada mobil truk tangki. Mantul. Widih. Yang ini apa ya? Ada helikopter perang teman-teman.
sekali rupanya. Wah, haha, yang ini ada tank baja teman-teman. Keren sekali. Wow, yang ini ada mobil eskavator. Mantap, mantap, mantap. Wih, widih. Yang ini apa teman-teman? Ada dump truck mini. Mantul sekali ya. Oke, kita taruh sini lagi mainannya. Wah, haha, yang ini ada mobil pengangkut sapi. Mantul, mantap, betul teman-teman. Wow, yang ini ada mobil ambulan. Mantap. Widih, yang ini ada Batman. I'm coming. Mantul sekali. Wadidaw, lihat yang ini ada mobil derek. Mantul, mantul, mantul. Widih, yang ini ada wheel loader ya. Mantap sekali. Wah, haha, lihat yang ini teman-teman, ada kuda berwarna putih. Mantul sekali. Wow, yang ini ada mobil molen. Mantap, mantap, mantap. Widih, yang ini ada mobil bus Toya ya teman-teman. Keren, keren, keren. Wah, haha, wadidaw, lihat yang ini ada mobil bus Toya lagi ya, berwarna kuning. Mantul, mantul, mantul. Wah, sisa satu teman-teman. Yang ini ada mobil bus sekolah rupanya. Mantap, mantap, mantap. Oke, mainannya kita taruh sini ke dalam ember ya. Wah, sudah banyak teman-teman
mainan yang kita taruh ke dalam ember. Oke teman-teman, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe ya. Terima kasih.